Job bung 1na chang 1na pat chang 5 hin sim inge. Job bung 1na phengmai 710. Masangin Uz gamsunga mi khat ana chengin, ama chu amin Job akiti. Job kitipa hi nolna beihel le chondih tah ahin, Pathen ging khencha um jing, lamse lam peldoh jing mi khat ahi e. Job hin chapa sagi aneiyin, chanu jong thum anei e. Chule kelngoi 7000 aneiyin, sangongsau 3000 anei e. Bongchal jong loukai thei cheh 500 aneiyin, sanganpi jong 500 ma anei e. Chule so le kol jong tampi avulin ahi. Hijeh chun, hiche Job kiti mipa hi nisolam gamkai sungse a min asapen ahitai. Job chapate hin apen nikho alhin tengle, anikho lhingpa in achun, pen nikho golvah abol jiuvin, abanbanin akitol uvin, asopiu numei thum jong chu nehkhom dolkhompi dingin akou jiuvin ahi. Amahon hitobanga kut abol lai u hile, Job hin mi asol jin, achate chu agathenso jin ahi. Chujongle Job chu jingpi tah in athou jin, achate jat dungjuiyin pumgo thilto abolpeh peh ji e. Ajeh chu Job hin aseiyin, ijem itile, kachapate hi chonsesa hiuvintin, alungthim uva jong Pathen agaosapsau hithei mai inte, ati ahi. Job chun hitobang hin tanglou helin abol jing jenge. Pathen in athutheng bonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Hiche thu hi YouTube a ana ngai kha na um diu katahsan in, mi tampi lakh khat val in ana ngai tauvin, leikul a kasei na jong asot thim tai. Ken YouTube a sermon kahin bol masang na, Leikul kiti chu Haflong lang a che kha na um le nahet diu ahin, Haflong a kon gamla behseh lou, eimite khu len thim tah ahi. Chuche chu thu kasei na hi haosapu chapa, aman Manghen Records kiti khat hi Haflong khoa khu studio aneiyin, professional mong mong ahin, ka sermon record kibol a chu hoi kasa lheh jengin, tengle mi jong angai tamun ahi, Job Hinkho tina title a akoi jeng ahin na. Ken title a kakoi nom chu ahile, khanglui lai mipa, khangthah pate vetjui ding kati ahi. Khanglui lai mipa, khangthah pate vetjui ding. Chua kikhai jeng khu bol thei leng pha dia, chua kakidop le ken nom kasa. Power a umlou jongle, kachoi thotho ji e. Kachoi popo le nom kasa e. Tua sei di chu che hoi. Mite muna a Job itobang ham? Anina a Pathen muna a itobang ham? Athumna a chate dia itobang pa ham? Na. Tunin chua kona isumil lou diu chu, not only Job. Job keu hilou, nang jong hiche tena thum a kite ding nahi. Na. Hiche tena thum a kite di. Hiche tena thum a hi abai pen, mark mu theina pen chu miho muna khu chu. Min navet tengle nabol nahina, nabol theina, ahiloule nahaona ham, ipi ham min nang navet tengle hiche chu amu ahi. Ana Pathen nang iti amu am? Na, Pathen iti namu am? Tengle, tutua poimo chu nachaten iti namu am? Cheng thum chu ijeh ahi. Pa kiti hi maimai lou e, pa mo hi hi di lou e, kati chu, na. Pa mo hi hi di lou ti chu ihi le ihi jou tauvin. Asei ji jong umpoi. Na. Ana pa hi mo hi hi di lou e, kati chu. Che jong kimel chi u. Pa kiti hi mo hi hi di hilou ahi. Miho muna Job thupi dan chu. Number one, kelngoi 7000 anei e. Sangongsau 3000. Bongchal, eipao toh pao dang kibang pon, pao dang hi 100 ahin, 1000 ahin, eipao a hi 500 ahin. Na. Lina chun, sanganpi. 500 nei. Tengle anei lah a simkhom chu hilou. Achate. Anei lah a ti chu property hilou chu achate chu na. Chapa sagi, chanu thum. Chengse chu, chengse i Bible a hoitah kisim chu ipi ham, nisolam gamkai a chun ama nasapen ahitai, ati chu. Thupi thou in a, che hi. Kelngoi 7000 thupi dan het nom uleh. Naloi deitah khat, naveng un hung hen lang. Special thimtah an neh khompi gon lang kelngoi khat thapi nge tile chun family budget tongkha leu a nakigon ngai. Kelngoi man nahet uve, ijat le de o. Churachandpur lang ho 7000, 8000 o ti tau a chal le no khuna. Lamka lang khoi le, ha? 10000 val ta na ho he nu. Veu. Lamka lang a khu, loi pha. Themkhat special doma an neh khomna tiu le kelngoi kitha ve ta. 10000 som a le, kate, ken chu kajo lou mong mong de. Ahivang Job hin, niseh a maljin nei jongle boi lou de la. Na, kelngoi 7000 ti chu, ala, hiche 7000 ala hi, api 1000 a um e tiu te. Kum khat a kelngoi hin nou ijat ve nei a. Ni ve hi chu na. Nou ijat jat anei a. Khatvei pi la. Ni ti tau te. Chuti le, kelngoi pi 1000 chun kum khat a nou 4000 anei di chu la. Kate. Che chu i Job haona chu na. Masang lai a haonau chu livestock, gan gol a kisim ahi. Tulai chu le, mihao ho hi building, itobang kar a tou ham, ti ho chu apolanga kimu in, akimu lou tamjo ahi. Na, akimu lou tamjo ahi. Bank chom chom a, achate jouse min a akoi soh jong hi maithei min. Chuteng le mihao tamtah in bank a jong koi ngam kit talou, ajeh chu anei u kihe dei jeh a chun. Ajeh chu in cash a. 2000 note tulai namu jou uve. 2000 currency umlou chu na tulai. Ipi jeh a mihao hon kikoi ngam tau chu la. 500 nga chu lakh 1 jong chu hung sa jep ta chu na. Ahivang 2000 note chu lakh 1 chu ha tam lou chu. Chu chu min a crore an koi nom teng ule, 2000 note min a hol chu la. Tua na hol le namu jou lou di chu. Khatvei ni chu, khatvei mi khat eipin, kalunghel thou e, 2000 note. Kamu lou na sona so tai. Na. Hichu nidang a chun haona kiti hi. Tua crore ti ho, building, land, real estate ti ho hilou chu, livestock. Na, hichu chengse anei chu Job in. Sangongsau 3000. Sangongsau hi eiho gam a umlou ahin. Sappao a English sentence ka by heart masa pen a di o kati chu kahet sot dan dan chu, "The camel is the ship of the desert," kiti chu na. Nel gam a thil pole ti mai te, ship ti chu jahaz tina ahin na. Ahivang thil pole tin let len di jo dem. Thil pole ahile, nel gam a thil pole thei adang um mong mong louvin, camel bouvin na, sangongsau bouvin apoh thei in, camel khat in ni khat a alodoh atam di dan ngaito tang o na. Chuti ahile, aman chimona la neilou. Tulai ipi toh tekah ding o kati le Shaktiman. Shaktiman hi chimona anei poi atiu chu. Mi khat vang in asei val jep ba. Shaktiman chimona aumpoi. Thing chunga akal lou bou khu hi, ati chu. Thing chunga vang akal poi ati chu. Hichan geiya chu Job hi acham louva hao tul tul chu na. Tulai vannoi leiset a boina pen chu ahao ho hao tul tul, avaicha ho vaicha tul tul, gap alen alen jeng ahitan ahi. Tua ve tang u, lockdown sunga vannoi leiset avaicha lou ahi laiya, Jeff Bezos hon ahao lou khu la. Jeff Bezos chomkhat ahao pen in apangin tuna hile Elon Musk ahi kit tai na. Chepa thil ho, eihon kicha jou lou baha Tesla car. Hoi chu kasa thou e, Tesla car na. Manipur um nailou baha kamu kha hi lai e. Tun Tesla phone hung um kit e. Chebe chu kicha jou dam kati e, o. Tesla phone. Tua vannoi leiset hao pen chu, chepa hi tu ahao dan a hi apun dan a apun peh ahile, by 2025 a trillionaire ita di. Trillionaire tam dan nahet nom ule, number 1 jih un lang, zero 12 jih leu chun, hiche chu trillion hi chu. Tam mong mong tai che vang chu. Na. Che chu nanei le nikhat na million khat khat nei jou di hijongle chun, trillion khat nanei jou na chu kum 3000 val bei e tiu chu la. Ana hisap le chun hi mai na. Che chu mi haona boipi di kati ahipoi o. Hao hi, hao hi mai. Tuni kasei nom chu Job hi ama khang a hao pen ahi. Na, ama khang a hao pen ahi. Athumna chun bongchal 500. Bongchal 500 man tam dan di na ngaito kha uve. Tua Christmas hung nai ta bongchal kitha diu chu na. Ei khai, bongchal khat i tha ding le chu, lhom cha cha a tu thei lou chu la. Anei jep hon 7000, 5000 na podoh ngai ta chu. Kum khat eimite kho khat a, Christmas ni kon cha khat a ka ga che le, Christmas a atu diu, a in phon u chu kei ka lungdong ta. In komin min an phon doh ana. Atu tam deu ho chun kota nga, kota li, kota thum, kota ni, kota khat. Ka lungdong. Ipi seinau di o, kota, kota, kota. Kikhen a chu, mipa ka doh chu. Upa pu, ipi ham a jou a, Christmas committee hon aphon u chu ka lungdong kei e. Mi khodang a chu 5000, 7000, 3000 kitin. Nang u a kota chu, ipi na seinau kota chu sang ijat ham kati chu. Hai, oi a pu che o chu, het jong angai hi e ti chu. Ken, nangho helou jong in phabep pi kisei doh ta a, i helou khat sun sun i doh, nei seipi chu ipi kho ham kati le. Oi pu, helou kho lou hi ati kit chu. Helou, nei hilou le ken jong adang kasei talou le kati le. Chephat a chu ani seidoh chu. Oi pu, jachat um jong le hin sei mai nge. Kani alhun teng le, hiche Christmas a dina, kota khat ti chu, khaini bu khum khat khui chu. Khaini khum khat chu ijat man a kati 500 ti chu, chephat a chu na 500 ti chu. Ale kota nga ho chu 2500 tina hi chu na. Ta chu houbung sum ana man diu chu Christmas a, ahivanga kani asah diu chu. Kota nga, kota gup, na. Nom tho e. Job te inko hin kum khat Christmas mang diu jong le boi lou diu la. Ni khat a bongchal khat ka that jong le val nalai. Na, val nalai. Agancha di chu lhingset nei kum khat a ding. Reverend Khaigin sei mama khat in sei leng. Aman, a inkote Gangte ho thusim asei jing kei. Gangte kho khat a hi Christmas aman gon u le, Christmas phat hi hao val u ba. Kum, Christmas pat kum thah ni thum chan man ding. Che chu agancha um chu. Atoh ding tam u hi ve ta. Ahile, akho kimvel ho koma chu kithang-at tai na. Tukum chu Christmas pat tarik 3 chan kaman diu e ti. Ava ni thum a in man u le, thip dil del ding ta. Ale, ina tiu ham, kum thah chan kaman kai diu na tiu a, tiu le. Ipi sei uve. Agancha dia kilhing na in athu dia kilhing tapoi ti chu. Speaker hi um talou. Agancha dia kilhing in athu dia um ta hi e. Ve o, ahao dan hi o, hao tho e na. Teng le sanganpi ati khu, eihon kimu kha kit lou chu. North India langa khu train ana tou a le Rajdhani ama tou le chin, lampam a khu Delhi lhun di kona khu, lampam a khu sanganpi hin van ama sanga len jo jo hi apang apang khai un tin ol ol a chi chi in. Che jong hi eiho gam a ipi toh tekah ding o kati le pau pu auto ati khu toh kitekah ding. Chin apu ja di khu apu jo chu ama hin. Nikhat a alo ijat e, sanganpi 500 lo. Tam di dan a. Hichu chi Job ti hao tul tul mai din, nisolam gamkai sung sese a nasa pen ahitai ti chu. Ahivang hiche hin Pathen in impress bol din kagingcha poi. Ajeh chu ama pehsa ahi chu. Na, hiche Pathen ngaisang lou ding, ama pehsa ahi chu. Pathen in angaisang ding chu ipi ham itile, Job hi ahaona in asuhset jou lou ahi. Hiche chu Pathen angaisang ding chu na. Pathen muna chun Job hi kabaihat ham katile, number 1 a chun nolna bei, number 2 chondih tah, number 3 Pathen ging, number 4 lamse lampel. Na, nolna bei. Number 2, chondih. Chondih tah. Number 3, Pathen ging. Number 4, lamse lampel doh. Veo. Pathen in Job avet teng le chengse amu chu. Alunglhai ding dan kati chu ona. Hibang lom lom a phatthei aboh vanga, hiche ahaona hin puimang lou chu. Hiche ahaona hin puise lou chu na. A Pathen akitudet dan a kidang e. Hiche chu number 1 chu vele nolna bei ti, nolna bei chu ipi ham. English vele chun blameless chu. Perfect hilou. Perfect chu le chamkim ahin, leiset a chamkim koima umlou. Na. Sapte lekhabu jih khat in, "Perfection belongs to the angels," ati nai. Vantil ho vang chu chamkim ui ati chu la, lekhabu sunpan. Hoilai Bible chang jong kahe chom poi. Oh. Ipi jeh tuni seinom chu ipi ham, Job kiti hi, vannoi leiset avet teng le ahaona amu uvin, Pathen avet teng le achonphatna amu ahi. Nolna bei ti chu blameless. Hiche chu ahilchetna chun, nabol ding dol, bol louvin koida inlang, nabol ding dol. Nabol louvin koida inlang, nabol lou ding dol, bolda beh le chin, nolna bei chu, chu hi ati chu. Hiche chu le ikho a um tei ding kagingcha ahi na, nolna bei. Mipa phatah tah igam a kana mu kha e, hiche hi hinte kati chu. Abol lou ding dol kiti bol lou himai, koima seise lou, thilse bol lou, mi um nai na. Abang khat vang chu apen thah hah lou ahi. Pha kisa val kit u na. Nina chun chondih ati nai, chondih. Vannoi leiset hi chondih louna jeh a hi kigenthei chu. Putin hi chondih nasah uvam? Putin kati jongle kathangtom e pu sah teitei ngai tin na. Tin, tiu te. Lusei ho ti ding le tin a. Veo Putin. Akhoh dan dan hi ajeh jang umlou e. Tua China ten Taiwan ahin noise dan jong hi chondih lou nei chu. Hilou ham? Hiche Russia ten a Ukraine adou ti ho. Burma military junta hon mipi asuhgenthei ho hi chondih louna ngen hila. Eiho gam jong hi Manipur kiti hi chondih louna dimset hilou le anop ding dan. Sapten hung mu tilai uva chu hoi asah val chu Manipur hi na. Hoi asah u chu. Climate la hoi. Hitabang tua AC khat cha ngailou hila. Chula asah lai tho chula October chu sa tho chu. Nale. Igam u anop dan, ahivang chondih louna in anom tapoi. Election la dih thei ta mong mong lou. Na, election ding kona thu koiman alah lou ding kahetsah e, kasei thotho e. Kisei popo le, term thumna beh a min ahin lakha dem kati, kathi nung beh le min ahin sei solsan uva hung kila dem kati chu. Ken MLA candidate ho ding kasei chu la. Thingnoi mi panpina pang louva, sum thahna pang louva, min kana toh hoi amu uva, kai ding kiti kinem ho bou ding un kati khu. Che chu, tua sei di chu ngolkai tho hi. Min ala lou di hetsa chu la na. Ahin tunin pa kachan khompi ho. Vannoi nang na control pha poi. Manipur jeng na control pha poi. Nang beh ki control in kati chu. Na, nang na ki control a chondih go le chin. Mi 100 hichai, mi 100 val i um u chu, mi 100 val i chondih go le hin themkhat chu nom chom inte kati chu. Insung jeng a jong chondih lou. I ji le cha ang jeng a jong chondih lou. Kikhol u ding. Vannoi leiset mala a Manipur na control pha lou, Imphal jeng na control jou lou ding, na veng u jong na control jou lou ding, nang ki control in. Chondih gon kati chu, chondih na um le vannoi anom ding ahi. Manipur hi anopna ding chu, corruption umda hen lang, thingnoi mi umda hen lang, chondih louna kiti tapou pou hi bei le nom ding chu. Thingnoi mi ti koina ma di kasei jong ahipoi, amaho kom kasei thou e. Akei mo i kou ji ve tau. Ipi aphatchomna diu, kipumpum a kache ji ahi. Ahivang isei nom chan i gasei le pha jeng chu. Mun khat kache chu. Na meithal un ahuhhing lou, nikho hung um ding, Pathen kinai un kati chu. Katina kem khel khel a alamkai pu, akum kit a thi ta chu. Meichang mama. Na. Hichu tuni igam um ve leu chun chondih louna, chondih louna, chondih louna. Ahivangin tuni mipa khat nahile, Pathen ngailu mipa khat nahile, nang beh in chondih gon lang, na insung, insa inlhang, houbung sunga chondih go leu hen, ajeh jeh um nante. Mi hijat in chondih nabol leu hen, phatchom lou ding ham kati chu. Themkhat beh phatchom inte, na, kati chu. Chengse jong chu kaha seinom ahin. Pathen ging, tia kaseinom tai. Pathen ging. Job hin Pathen agin ahi. Pathen ging ahi. Sam 130 chang 3 chang 4 khu, Job in sim kha din kagingcha poi. Ama ana upa jo di han jo di jeh in na. Ahivang che khu aman ana jui masa chu. Chang khu ipi mu ham tile, nangin themmona ho hi namelchih ding hile, koi ham na anga ding jou ding Pakai. Ahinla, nakoma ngaidamna aume, min nagin theina dingin ti chu na. Tu chu ngaidamna iha sei chu, Pathen ngaidamna. Tuni jong chu hoitah cross a kahin sei chu Pathen ngaidamna. Ahin Pathen in angaidam ho chun Pathen agin diu ahi. Pathen gin lou hel a hinkho naman le Pathen lungthim nasuhnat ding. Themmona ho hi namelchih ding le koi ham na anga ding jou ding Pakai. Ahinla, nakoma ngaidamna aume, min nagin theina dingin, nakoma ngaidamna aume, min nagin theina dingin. Tuni Pathen alhatdamna changsa ho chunga alunglhaina pen chu ama igin u hi chu. Pathen ging khencha um u hi. Eiho Manipur a hi chu Pathen gin tia chu ha sei ding jong chu ngol thubuh bang jing. Corruption tia bang chu sei ngam ding jong hilou le kilom ta. Doctor Dongthoi in aseisa kaja a chu nidang a sol tai. Imphal a houbung khat a thu kasei. Chan chunga lunglhaina ding thu. Thengsel a itolop kisan ding ti thu kasei le, kikhen a chu nupi khat in chibai eihung bol in, Pastor pu, tua nasei bang bang chun kium le kivaicha lheh inte na, eihung ti e ti chu la. Amau la avaichat lou dan dan u chu na. Vaicha lou hin, eiva vaichat di kichau chu la. Corruption tia bang na. Sei ngam di talou chu. Na houbung a nasei ngam uve. Imphal a pastor khat in asei chu. Achateu birthday a suit khat khat eikhoipi jing u le, achonsetna jong kisei ngam lou ahi ti chu. O pastor jong kakhuti dan u hi. Birthday a pastor suit khuipi jeng ti jong kihung um pan ta chu na. Ahivanga ichonset kiselna dinga ibol u hile kilom ta hi u. Na le. Hoilai ham khat khat a chun. Lou chang joh hon, pastor pa maicham sem ding akouvin 10,000 apeuve ti chu la. Pastor pa in kipa mama jeng ti nalai u. Oi, kei eipe leu kakipa lou di dan. Eikou jongle kei chu kache lou di, kei theng tah kasei chu. Atheng lou a neikou lou diu kati jeng e. Atheng lou a neikou lou diu. Atheng lou khat a gatao popo a 10,000 u chu, hiche sum chu hoiya kimang di. Amanna di umlou chu na. Hichun kitahna, chondihna, Pathen iginna ahile, Pathen iginna le anoi khu toh kijom jeng in lamse lampel lou na. Hichun Pathen ging ute, Pathen ging ute, Pathen ging example khat sei nge, Joseph. Joseph hi kum 17 ho bou hinte tiu ahi. Apinu Potiphar in neipi. Phat tamjo achanga jalkhun jon. A in neipu Pharaoh lengpa na guard commander chu tulai ti dan le CISF iti ho hi ahem. Ahilouleh ipi a SPG, Special Protection Group. Hiche commander, hiti chu commander. Officer lentah chu Potiphar hi. Na, a in neipi mou thah, cha anei u ti jong akimu lou jeh chun mou thah hinte kati mai. Hiche mou thah chu toh Joseph hi in khat a um khom khom u chu. Aso jong adang dang um le kilom in. Hiche chu Joseph hi apu na vet le, anei jouse chunga thunei ding, anei jouse ching ding a atahsan ahi. Apinu na vet le, jan sea lupkhompi di potential sex partner amu chu. Ahin jol pan tan ahi. Ahin jol pan tan ahivanga naisah hi be e. Joseph chu ichan jol jol le anom lou di khu. Jol jol a pha ding aginchat chu na. Anisim, anisim ajol e, ati, anisim, anisim. Khatvei jol a koi nom dem ti ho chu um nailou le chila hoi. Ahivanga Potiphar in neipin atahsan chu mi ama khangdong chakhat numei deina la nei mama ta di kum 17 ti chu numei dei cha la chu nei mama te amanu la hoi teitei di chu officer ji chu hoi teina lou dia. Na, hoi teitei di. Chule mi ji hi kin nalai chu jachatna helou hi lei, jachatna helou. Numei hi asei u katahsan tho chu, anunga lai uva jachat dan aheuvin, nupi tile jachat talou tiu chu dih tho le na. Hichu jachat lou hi la, ahin jol. Tin asopa u hi nalai. Hiche chu kaginchat dan sei nge, Bible a detail umlou e. Asopa ahi jeh chu anop nop a asol thei di. Including malis bol asol thei. Bathroom a towel choi lut dinga, sabon lut dinga asol thei. As a servant, Joseph in abol ngai chu, malis jong abol ngai ve ta. Ahivang lupi na tile chu, soh ahina abol lou thei lou umin, Pathen cha ahina abol lou ding umin, agamgi ahen e. Tuni mi tamjo iboinau igamgi helou piuva. Na, gamgi helou Christian ti chu boi ding mong chu la. Joseph agamgi he, iti het ham tile Pathen agin khu la. Pathen agin jeh chu agamgi het chu. Pastor khat in aseina pastor ho asunem kasa tho e. Pastor ho jong hiche lhenna hi kitoh le asohcha kium ponte ti ve ta. Pastor ho asunem na lom lom e kati chu. Ahi di jong hiche chu mo sei sei lou de na. Atah tah chu Joseph tobang Pathen ging um tho nante. Pastor jouse hi ponte na. Joseph hi vang athupi mong mong e. Pathen ging. Pathen agin songkul atan lou ahi. Ahivang khatvei cha phun poi, Pakai ahile. Nang hibanga kagin a, nathu kaman a, kakipa man san chu songkul ham, tile kilom ta hina. Tile jong kilom ahi. Ahivangin khatvei cha phun pon, songkul sunga jong Pathen aumpi thotho in. Songkul sunga tanglah a, ama athunei pen bang kita chu la. Achai langa chu athusim hetsau ahi. Songkul a pat Prime Minister akai, ti chu ama hi chu la na. Election tet jong hi kit lou. Direct appointment lengpan abol ahi. Lengpa mang ahilchetna konin, lengpan nang mopo hitante, kum 7 sung nangin mopon lang. Na, kum pha, kum 7 sung nangin mopon lang. Egypt gama bu ho kaikhom ding na, Hijeh a thusim hetsau chu tam sei poute, kasei nom pen le chu Joseph in Pathen agin hi example a kahin la ahi. Tunin chonset bol lou kiti jong hi jat ni um chu. Chance mu lou jeh a bol lou loi um un tin, chance mu jongle bol lou loi um ve tau. Chance mu lou jeh a bol lou mai mai nahile, sang behseh lou Pathen anga. Chance mu jing jeng ahivang bol lou, chevang jong nasai. Corruption thu jeng a jong na. Pate ho. Che kasei le najam diu ham kahepoi. Hin sei mong mong kate. Guwahati khun, eimi Bungmol ho khat. Bharat Petroleum a senior manager chu. Che Guwahati le akimvel a petrol pump athah 60 peh ding aumin, che chu ama khun akoi chu. Atahsan behseh chu ama khun akoi jeng, aman apeh chu peh hi mai di. Che chu aman jong dihtah a abol a, petrol pump khat bolna ding mun chu, adang toh kikahna itobang ham, adang toh kicompete lou ding, iti ti ipi pi na, akholto le ata chu dihtah a abol chu, a Sardar ji khat in alam lou tah a mun, na, alam lou tah khat hi mai te a, agom lam a. Chua chun petrol pump khat pe dingin athum in e. Chua chun themkhat golgu na kipe le, eipen nante ti chu. Amun chu lemchang val in tin na, lemchang val in tin, chomlou kahao de ti chu kihet mama chu petrol pump abol le na. Hichea chu petrol pump chu lungset tah in neipen lang ka in sahsa kei cheng nailou, kasah jou til til lakh 70 lut ati chu. Guwahati lakh 70 chu Manipur a kisa le lakh crore val mama di chu la na. Thil jouse kiman mama jeng. Chua chu lakh 70 lut ahoi di dan chu na. Che chu nachan jeng di, nang kapeh jeng di, ati chu. Aman jong polite tah a, tujan hung kigel ing ati chu. Alah lou di chu hetsa chu. Aji toh atao khom un ahi. Chapa khat anei u. Hiche in hi kila le ichapa i ahung ti dem, che sunga hung peng, hung seilen ding chu. Ei, ipa kitah jal a hichan ilhun ahin. Ati chu, ipa kitah jal a hichan ilhun ahin. Ei, che in hi kila ta le ichapa i ahung ti dem. Tia ki Pathen kom atao a ajing a reject abol chu. I'm sorry. Kala thei lou de. Kei Christian kahin. Adang jouse dihtah kabol ahi jeh chun che jong hi dihtah kabol ding ahi ti chu na. Che chu Delhi pate camp a, KWS camp a kasei le. Bharat Petroleum mama ama bang bang rank kibang. KWS chairman pu chu. Amin chu ipi ta. Pu Lunzalen. Ama jong nomtah guitar atum uva worship leader apang chu KWS pa camp a chu na. Pu Lunzalen in kikhen a chu kakoma hung sei chu. Oi pu, ajou a nasei chu kagolpa hi chu, o, Lalawmpuia, ati chu, Lalawmpuia hi, ati chu. Eimi jong officer kitah tah ijat ham um tai, Pathen thangvah in um hen na. Pu Dongjathang, IRS, India pumpi a income tax a top gagei pa khu. Pu DP loi jong lentah hung pot uve. Ama chunglam peh chu Appellate Tribunal a president hi chu, a top hi chu che chu na. Ahin corruption khat veicha bol louva hung kile kit ahi. IRS. Pathen in phatthei aboh khu kidang ahi. Amitabh Bachchan Corporation Limited ten sum apeh u alah lou chu hung kithang mama jeng a, adang tamtah ijah lou um di chu. ABCL ten crore 1 apeh u alah lou e. Kei Christian kahin, senior officer kahitan, khatvei cha tobang kabol khapon, nangho a jong kalah thei lou ding, ati chu. Thupi thupi na. Tua hi Pu Dongjathang kiti chu, Pathen in itobang lolo phatthei aboh ham itile, achapa Vumlunmang Vualnam kiti tua Meitei ho kisan in aja mama jeng khona mi kitah. Vumlunmang Vualnam. Mi kitah khu la chi khu la. A past story min hesau hitin, aman a past story chu a continue khu la. Ahile Pathen in itobang a phatthei aboh ham itile, Vumlunmang naote ni khat Canada um in, khat UK um in, alo tam dan dan chu a upa u koma, he u, inu le pa ana ve jeng tang o, na tolop alhom lhom toh ti chu, IAS officer tolop chu. Na tolop alhom lhom toh inu ipa ana ve jon ati chu. Amei vum lon ma chu tolop dei a natong jong hitalou chu. Hao chu na Pathen phattheibohna chu. Kasei nom chu ipi ham? Pathen in phatthei aboh hi mu thei ahi. Adang dang kahepoi, Paite society a chu akhang khang a kihilna diu hita khu. Nale. Hijeh chun tunin Pathen ging khencha ti kalson dan hi kingaito tin. Chuche chu ahile number 4 na khu seitam angaipoi, lamse lam peldoh. Na, lamse lam peldoh jing. Achate muna chun Job hi itobang pa ham itile, achate lhagao gelkhoh, achate aphat pejou jing. Achate lhaso lou. Lhaso lou. Chengse bou hin sun tange. Job number 1 a chun achate lhagao agelkhoh in. Tua isimnau chu veleu chun. Jingpi tah a thouvin ati chu na. Jingpi tah a thouvin achate din pumgo thilto abolpeh peh ji e ti chu. Tanglou hih in ti kit ve ta, tanglou hih in abol e, hiche hi ipi jeh ham tile, achate kiti hi agou. Na, agou van khopi chan a asomto ding umsun ahi. Achate hi. Pathen in chengse pe jongle, chengse khatcha van a ala, apuito ding umlou chu la. Na, van a chu kelngoi ijat nei jongle khatcha apui lou ding chu. Van khopi chan a anei den ding agou umsun chu achate bou ahi ti ahet jeh in, hiche dinga chun aman alungthim jouse apen e. Hijeh chun achate phat apen e. Hijat jat neipa hi aboi ding dan chu hesa chu la na. Soh le kol tampi um a chu la nati maithei. Soh le kol hi abol thei lou ding decision tamtah um ve ta, hibanga mihaopa. Ahivanga achate phat ape thotho chu. Ipi jeh a phat ape ham itile agelkhoh jeh ahi. Igelkhoh a dinga phat akipen, igelkhoh lou dinga phat kipe lou ahi. Na. Nikhat kanu thi jou, lha thum jong hita. Bazar a kenga ol a kavah suh le, nupi khat hi khoh tah mipi lai chibai in tin. Khama, nanu thi jong chu kana hetna chu kaboi val a kahung man lou ti chu kalunghang e chi vang chu. Ahung lou le seida le koi ama hung lou het ham. Na. Mai pho ho la, ipi a ho lou kahe e, nanu thi chu kahetna chu kahung man lou. Igelkhoh a chu phat kipe chu na. Chubang chun Job in achate gelkhoh behseh jeh a phat ape jou chu. Jingpi tah a thou jing chu, jingpi tah a. Eiho Job banga mahajon kile vo he nu jing tho lou ding hesa chu. Tulai hi jing tho lou hi style khat ahung umdoh chu. Fashion ha. Ahilou le status symbol ha kahe ta hi e. Jing tho lou. Na. Delhi che jongle, jingkah matah walking ho kol ngen cha de eimi momo hol tang namu lou hi le. Namu jongle thilha hi maithei. Eimi kimu lou chu. Eiho chu mi in langa kithou va ahi jeh a khu Delhi lhun le khovah nunga kimu thei lou chu la. Ta chu a leikai beh uva walking kiche chu la na. Chuche chu kolte chu pa lah lah jeng ei tho masang mi a demand a um tau chu, kol ho chu khovah masang sa walking che tau chu, eimi kimu lou e. Job vangin agelkhoh jeh a, achate aphat ape na, achaina chun achate lhaso lou, khatcha lhaso lou e. Ajeh chu tu isimna noi khu nasim ule, abona thi gam u chu na. Nikhat a thi chai u, anei jouse bei, nikhat a achate thi chai, chapa sagi chanu thum. Ahivang Job hin khatvei cha phun lou hel a, a hinkho hi, ahin man a. Pathen in phatthei aboh thei ding mong mong a, a hinkho ahin man chu. Akitim jou dan iti dem, Pathen agin dan practical khat gah ve ute. Pate sim ding mong mong in ahoi in, Job bung 31. Hin phedoh u, chang 1na. Paten, chahi tulai a dingin hoitah in kimelchih u te. Job 31:1. Asim masa sai mai, pate sim ding. Namu am? Keima kamite. Kamit. Kamite mi toh kigahna kanei in, nungah chu iti kavet hile ding ham? Kipa ume. I Bible u alim umpa chu achoi kha namu uvem? Alim umpa ahoi joi kati hilouvin, hiche chang hi ahoi chu. Koi na um am alim umpa, Bible alim umpa choi kha? Alhangpi chu u sopi KCC hon aman hoi ahi deuvin na. Hin sim o. Tua i seinau chu. Chulai in hung o, ibon u hel u kadei e. Hiche hung, hin nai o, hin nai o. Ken cha pi na ni. Nungah himhim jonlung a kavet louna din, kalunggil tah in kakitep e. Tua dei chu, nungah himhim jonlung a kavet louna dingin, na. Kipa ume. Hiche chu, eipao a miss ibol kha u na. Nungah himhim jonlung a kavet louna din, kamit teni toh kitepna tin kigahna. English a le covenant. I made a covenant with my eyes. How can I look at young women with lust? Ti chu. Ahilou le, how can I look lustfully? Na, ti chu. Jonlung pupuma nungah iti kavet ding ham ati chu. Hichu ipi ham? Job kitipa jong hin lhepna ato e ti chu kihe chu. Ahi Job hi chapa sagi chanu thum neita, aji inneipi sal ten tun nalai te ti chu ginchat umlou chu na. Hijeh chu khangdong nalai jep nungah hilou jongle, na, minu hijongle ahan nailou, adong jep nalai ho, ati sal ten tun nalai ho, vetlelna aneilou theilou ding ahi. Chujeh chun bolkhel louna dinga covenant, Pathen toh kigahna, kamit teni toh kigahna kanei e. I made a covenant with my eyes. Mi ji mi cha vetlel lou ding tina ahi chu. Ei thinglhang mi hon asei kei u, kajachat khat um chu, chuchu ipi ham? I tahsa teh vanga i mit teh lou ti khat um ve ta. Ka ngaito to le jachat jong um e kati na. I mit teh, ka mit teh lou ti chu. Hiche a chu Job in hiche decision ala ngai chu. Aban hi gimnei val a koima hin simsah dange, ken sim inge. Anoi na sim u le. Gimnei tho hiche. Ana ngai u. Jon ti ho hi, tijat um tah chu hi. Lamdih a kona kakal kasun mang ta a, kamit mu mu chu kalungthim a kahol le a, kakhut teni a jong hi boh themkhat tou abe a, boh themkhat tou abe a, ahile, keiman katusa chu midang in ne jeng hen, chule kei dinga muchi keh jouse chu kibotdoh hen, ijemtia kalungthim in eijo tho a, numei khat tou kadeichat na, kaheng, kakompa kotpi phunga kachan lhih le a ahile, kajinun midang sumhei a achang goipi hen lang, chule achunga pasal dang lum jeng hen, ti chu. Talom lo. Chuchu chu Pathen in agelkhoh hi na. Job in hiche hi asei lai a hi 31 achunga chutoh kijop mana sei chu. Kamit teni toh kigahna kanei e. Nungah nalai ho, na, numei dang, jonlung pupuma kavet lou ding ahi. Na, hiche dinga chun kigahna kanei ati chu. Hichan gei chu Job in Pathen agin ahi. Tunin mipate Pathen gin kithem chu ute. Na, Pathen gin kithem chu ute. Gin khen jong kalsong ute. Chua chu a result chu ipi ham tile, achate khatcha lhaso lou. Chuchu kachaina ding tai o. Kachaina ding sim taute. 42 ken sim inge o. Job bung 42na, chang 10 toh, 12 toh, 13 hin sim inge. Phengmai 757. Job chu agolte dinga Pathen henga atao phatnin, Pakaiyin Job nei le gou jouse alepeh kit in ahi. Hiche a hin Pakaiyin Job masanga anei le agou sanga ajat chan ni cheh atamjon ape in ahi. 12 na, hiche ngaipha u. Pakaiyin jong Job chu ahung hao til laiya sangin ajona lam joh phatthei aboh cheh e. Hiche a hin Job chun kelngoi 14,000 anei in, sangongsau 6,000 anei in, bongchal loukai thei cheh 1,000 anei in, sanganpi jeng jong 1,000 anei e. Chapa jong sagi anei in, chanu jong thum anei e. Chena ve o. Kelngoi 7,000 neipa chu tun 14,000 apetai. Sangongsau 3,000 neipa chu tun 6,000 ape, ajat chan ni. Bongchal 500 neipa chu tun 1,000 apetai, ajat chan ni. Sanganpi 500 neipa chu tun 1,000 apetai, ajat chan ni. Na, ajat chan ni, jat chan ni. Ahin chapa sagi jat chan ni dinga chun sagi apen, chanu thum jat chan ni ding chun thum apen e. Akisun khel e dem. Chapa sagi jat chan ni chu 14 hile kilom ta, sagi ape chu. Chanu thum jat chan ni chu thum hile kilom, sorry, gup hile kilom ta, thum ape chu. Ipi ham meaning? Hiche. Pa koma ana chesa sagi ho chu Pa Pathen angsunga akimsuh nauve tina chu. Tunin, chuchu pa jousen i target u hi dingin i kitem u ahi. Ibon un ding ute, ibon un ding ute. Tua hi taona i kiman diu ahin. I tao teng uleh na khut tai nan bol diu. Tai. Chuchu ipi ham itile Pakai, kachate na anga kahin dong sang e. Apa ken kajo chanin pan kahin lah ding ahi. Nakom hin lhutsuh, hin lhutsuh te kagot ding ahi. Chate apilhingsa, cha le nao neita jong nanei diu ahi, mipu jong nahi maithei u. Ahivang deljui nalai in. David in del leng kadel phat nalai dem ati ban deljui nalai in na. Ahile ikhut bol tautin, ibon un number one naji min in pan in lang. Pakai, kachate kavet, kakhoukhah nadiuva kapankhompi ding ji neipen. Tuchan ama hapan jal le chan hi kagei uve, tun kei kahung pan ding ahi. Na, ama eikithopi ding kanupa u kapankhom diu ahi. Kachate tina number one, two, three amin u nasim thei thei sim un lang. Na, nasim thei thei sim un lang. Hita chun chate min kimin tao utin, taokhom khatna kanei ding chu chu kaphat kahin chai ding conductor aban ahin lah ding. Ibon un tun Pathen anga te idin sau i tao ding tai o. Tain ichateu Pathen anga domsang ute tao ute le. O lungset u Pathen, kapa ding tak mai Lalpa. Lajaina le hepina mang tak mai nangman. Tuni kamau le kule kithopi.